Ḥbis. Ah, ala, ur ttḥebbiɣ ara. Teɛmeḍ a Sonia. Wala ma ḥsiɣ ad teččeḍ la pizza-ya. D aya kan, ad d-nernu tis snat, tu es mon invitée. Sûr? Certaine. D'accord. En plus, elle est chaude. Très bonne. A lukan ad tɛelmeḍ acḥal je suis contente a Nabil. D ayen yelhan, testahleḍ, ferḥeɣ bezzaf. Bɣiɣ ara ad tiliḍ triste. Tura, aɣilif n lxedma ifuk, je me sens bien dans ma peau. Iqqim-iyi-d yiwen usirem kan, wa zewǧeɣ yid-k. Ad tiliḍ prête pour le mariage, ini-yi-d. Ɛelmeɣ, efk-iyi kan cwiya n lweqt, wa d-heggiɣ atrusu-inu, wa k-d-iniɣ ayweq ad nezweǧ. Ad rajuɣ le temps qu'il faut. Imi tfehmeḍ, k-ḥemmleɣ aṭas, aṭas. J'espère kemmi daɣen tfehmeḍ-iyi. Ata usteqsi, bien sûr fehmeɣ ayen tebɣiḍ. Ula nekk d ayen bɣiɣ. Umneɣ-k. Ttqeṣṣireɣ yid-m, ur nettqeṣṣir ara. Je vois. Ini-yi-d, aweqt ad nemlaqa? Ttḥebbiɣ ma yesla teqqareḍ-iyi-d lehdur-agi. Ur nettɛeṭṭil ara nemlaqa. Promis, ama fakeɣ kan lxedma, waḥila la rédactrice en chef, ad k-d-ssiwleɣ, u ak-d-iniɣ ayweq ad nemlaqa. En attendant, xemmem kan fell-aneɣ. D'accord. Ad k-ǧǧeɣ, puisque sɛiɣ lxedma, ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ. Bye. Bel amour, aime-moi. Reste près de moi. J'ai besoin de toi. Y a que toi qui compte pour moi. Ensemble, la main dans la main, admire-moi. Quel romantisme. Je t'adore. Ad teẓreḍ i kem-ḥemmleɣ. Usiɣ-d ass-a ẓriɣ l'exposition-nkum, teɛǧeb-iyi mliḥ, elle est très intéressante. J'aimerais en savoir plus, s'il vous plaît. Akken i txeddrem, c'est une exposition en astronomie. Nexdem-itt spécialement sur la planète Mars. Iwacu exactement la planète Mars? Parce que dernièrement, elle a fait l'actualité des journaux et même de la télévision. Bṣeḥ, iwacu spécialement ass-agi? Parce que la planète Mars, elle ne s'est jamais approchée de la Terre depuis 100 000 ans, comme elle s'est approchée في l'été هذا اللي فات. De plus, donc, elle a les similitudes اللي كاين بين la planète Mars مع la Terre en ce qui concerne l'atmosphère تاعها. Très bien. Est-ce que c'est votre passion? Mars a été toujours une passion pour les astronomes. Très bien. N zik, ou même n tura. Tura, c'est encore plus. Iwacu? Bon, dernièrement, ils ont découvert de l'eau sur Mars. Et qui dit de l'eau sur Mars, ça veut dire qu'il y a une possibilité de trouver une vie même dinna. Et ça, c'est un point qui a toujours fasciné l'homme. Trouver une vie en dehors de la Terre. Eh bien, je vous remercie. Bonne continuité. Au revoir. À la prochaine, inchallah. Au revoir. Mi lliɣ d ameẓyan, ḥemmleɣ ad dessiniɣ aṭas. Ḥemmleɣ ad ẓreɣ les tableaux n wiyaḍ. Deg wacu les couleurs i tessexdameḍ souvent les tableaux-inek? Kul tableau yeḥwaǧ les couleurs n daglas. Akka am le tableau-nni, deg-s les fleurs jaune, rouge, rose, waḥed les feuilles vert. Est-ce que vous comptez faire de la peinture votre métier d'avenir? Ah, c'est mon rêve. Amek tettwalaḍ l'avenir n la photo artistique deg le pays-nneɣ? Deg tmurt-nneɣ, les moyens artistiques txuṣṣ, txuṣṣ s waṭas. Ur nesɛi ara les moyens ilhan bac yeɛni ad nexdem. Mi teqqareḍ les moyens, acu tebɣiḍ ad tiniḍ exactement? Les moyens financiers neɣ les moyens techniques? Nxuṣṣ deg les moyens financiers, nxuṣṣ deg les moyens techniques. Les moyens financiers, ur nesɛi ara iṣurdiyen s wacu ara nexdem, s wacu ara nazzel. Et les moyens techniques, par exemple, ur nesɛi ara anida ad nexdem les expositions, neɣ le matériel, neɣ cwiya, ur nesɛi ara le matériel sophistiqué. Comme les appareils, par exemple, ur nesɛi ara les appareils sophistiqués. Les pellicules, les produits. Ur nesɛi ara daɣen anida nexdem les expositions, neɣ, soi-disant. Ben, si vous voulez en profiter, vous pouvez lancer un appel. Ttmenniɣ, ssarameɣ deg tmurt, deg les autorités n tmurt-nneɣ ad ɣ-ɛiwnen bac amek la photo ad terfed iman-is da deg tmurt-nneɣ. Ncallah, ihi ad telḥeq deg ayen i tettmenniḍ. Tanemmirt, ncallah. Ɛla xir, slama. Je suis vraiment contente de vous avoir dans mon journal. Vous êtes des journalistes compétentes, donc je suis vraiment satisfaite de votre travail. Merci, madame. On est là pour travailler. Croyez-nous. C'est vrai, madame, elle a raison. En plus, ce métier mérite tout notre sérieux. Je sais, je vous fais confiance. Mangez, bon appétit. Également à vous. Et merci pour l'invitation, c'est vraiment gentil. Pas de quoi. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, vous êtes une excellente rédactrice en chef. Merci, mademoiselle. Lɛali-t. Lɛali-t, ad t-nawi. Acḥal? 1000 dinars. Non, c'est bon. Merci. Au revoir. Merci. Yemma, neɛma a yelli. Ruḥeɣ-d la wwiɣ-am-d lparfum. Ṣaḥa a yelli, ayɣer i tessexṣareḍ a yelli iṣurdiyen? Ma tjemɛeḍ i wasmi ara tjewǧeḍ ad d-taɣeḍ ltrusu. Aya a yemma, ur d-ileḥḥec lparfum-agi teswiḍ. Teswiḍ akken ddunit. Mi ḥerz Rebbi a yelli. Ma d ltrusu-nni tqelliq-iyi-kem kan theggi. Ad s-ɣzi leɛmer-im. Ḥeqqa yemma, wagi d Nabil i m-t-id-ixtaren. Ad t-iɛic Rebbi ncallah. Yemma, ad kem-id-ɛiwneɣ deg tkuzint-a? Xas a yelli, aql-i ɛyiɣ, seg imi i d-meqqar iḍebsiyen-nni, wenneɛ-iyi-ten-id. Bien sûr. Nekk mmuteɣ. Ma ad kkreɣ. Sonia! Acu i theggḍeḍ? Ugaɣ mmuteɣ. Ayu, d yir tirgit, d yir tirgit, ttu, ttu. Dayen, ur ttxemmim ara fell-as. Dayen tura, uɣal ar tguni. Xzu cciṭan, tuɣal ar tguni. Ugadeɣ Zina, ugadeɣ. Iwacu? Ur ttagad ara, ur ttagad ara. Iwacu nekk, iwacu? D yir tirgit. Dayen, xzu cciṭan. Oh, kemmi, tu m'as fait peur. Acu kem-yuɣen? Waqil ur tgineḍ ara kemmi. Udem-im yettbin yeɛya. Tu as passé une nuit blanche ou quoi? J'ai passé une nuit affreuse. Ḥku-yi-d kan. Tais-toi, ur ttmektay ara. C'était affreux. Crois-moi. Lukan ur tḥekkuḍ ara, ur sɛuḍeɣ ara kem-laɛiɣ. Tuɛreḍ, ma teṭṭfeḍ deg lḥaǧa, ur s-ttserriḥeḍ ara akk. Akka, yah. Lukan ad tɛelmeḍ acu ẓriɣ deg targit-iw. Ini-d kan. Un terrible cauchemar. Oh mon Dieu. Bxir, ncallah. Xedmeɣ akk ayen zemreɣ bac ad ttuɣ. Ya Rebbi, d acu ara ɛemleɣ bac ad kkseɣ deg lbal-iw? Sonia, txedmeḍ-ik annect-a n lɛaǧa n cauchemar? Lɛibad i ixeddmen les cauchemars. Par exemple, nekki, cfiɣ yiwen n lweqt, kul leɛca xeddmeɣ les cauchemars. Bṣeḥ asma di ṣṣbeḥ dayen, sḥuɣ. Awa, le cauchemar-inu, mačči am les cauchemars n wayeḍ. Ḥku-d kan. Urgaɣ leɛca, am akken lliɣ deg yiwen uxxam d ameqqran. Kullec d ṭṭlam. Lliɣ ugadeɣ. Mi ḥḍeɣ lkuraj, ttedduɣ, ttedduɣ, ur d-afeɣ lǧetta. Imi ruḥeɣ ad s-kkseɣ aceṭṭiḍ-nni amellal. Ini-d kan mi teẓriḍ. Lukan ad m-d-iniɣ. D nekki, d nekki ufiɣ dinna mmuteɣ. Ufiɣ iman-iw sdaxel. Xaṭi Sonia, ur ttqelliq ara iman-im. Targit n diri, tettawi-d toujours ayen lɛali. T'es sûre? Je suis certaine. Wa as-terziɣ kan ccta. Xaṭi. Ça va s'arranger. Ça va s'arranger. kem-yuɣen? Acu tettxemmimeḍ? Uf, ayen d important. Bɣiɣ ad kem-ẓreɣ dégoûtée. Ilaq ad tiliḍ tferḥeḍ zdat-i. Mais comment? Bien sûr que je suis contente imi lliɣ yid-k. D kečč akk i yerran ddunit-iw ferḥeɣ. Awah. Teffreḍ lḥaǧa fell-i. Wellah walu Nabil, wellah ma ffreɣ fell-ak walu. Ugadeɣ kan. Ur ɛlimeɣ ara, ttḥussuɣ yeḍru kra azekka. Ur ssexlaɛ ara. Ur ttaggad ara. Ur ɛlimeɣ ara d acu i ugadeɣ. I ugadeɣ. Ad m-d-iniɣ, ur ttaggad ara, madam aql-ikem did-i, ur ttaǧǧaɣ ḥedd ad kem-ixdem lmal. Acḥal tecbeḥ tmurt-nneɣ. Tesɛa lebḥer, iṭij, les sites touristiques, la nature. Ẓer kan amkan akken yecbeḥ. Il est magnifique. C'est le paradis sur terre. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. Meɛna, lukan ad netha tmurt-agi, ad tecbeḥ xir wakka. Enfin, c'est le moment ad nruḥ. Ttɛassan-aɣ-d Sonia d Nabil. D ayen kan. Aya, akka ad nruḥ. D'accord. S yisem i ttɛiciɣ. Lukan mačči d kemm, ihi i ttmenṭareɣ deg iberdan, neɣ aql-i mmuteɣ. Ih, lɛebd ara yettɛicin s ddwa, d lmut ay axir-as kan. Bɛed ccer fell-ak, ḥwaǧen-k warraw-ik. Llan imuḍan i ihelken akteṛ-ik. Yelha ṣṣber. Lukan mačči d ṣṣber-nni tili ur ẓriɣ ara amek ay teḍru tmeṭṭut. Ṛebbi ad k-d-yefk ccfa, ncallah. Atan iwaɣ-ak-d aman ad tesweḍ ddwa-ik. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nniɣ-am thedreḍ-ak zgelli. Ixeddem didi. Ur sɛan ḍerrut ad nehder uḥbik inuḥ ixeddem. Ay aḥeqqar! Argaz yekkaten tameṭṭut, mačči d argaz! Asmi ara tacent ad taḍert, ur kem-kkateɣ ara. Tefk-iyi-d tilkeffa. Xẓer mliḥ udem-ayi. Rwet. Ma tɛawed zrit Yesus fell-i. Cuf, cuf ya Rebbi, yelli-s n ɛemmi Lḥusin amek i teqqel, cuf. D taya? D taya. Ça y est, je vais t'offrir un cadeau. Ah bon, c'est très gentil. Ah, c'est ta couleur préférée. C'est vrai, c'est ma couleur préférée. Elle te va ? Ah oui, oui. شحال تخدمها؟ 1700. Ah, oui, mais étranger شوية. هكا ساعة شوية. صح. Hak aseggas-agi yella lxir uzemmur, Allah ibarek. Allah ibarek, ya. Ouais. Nekk deg wayen i d-ufan tḥeyreɣ. Ad ttxemmimeɣ, nekk d ccetwa-agi d axeddam, ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ, i wumi ad fkeɣ ad t-yelqeḍ. Nekk sɛiɣ rebɛa tzemrin, ma truḥ temɣart-nni weḥd-s ad tent-id-lqeḍ. Iḥekku ɣef uzemmur, ittu yelli-s deg Bgayet. Ya tcemteɣ taddart, ya tcemteɣ-tt. Très bon. Mezɣ mliḥ mliḥ. Swiɣ lqahwa-inu ṣṣbeḥ-a. Ah, nekk ur zmireɣ ad ffɣeɣ deg uxxam bla ma swiɣ lqahwa-inu. Ur tt-ttesseɣ ara, ad iniɣ deg lbiru. Ah bon, à ce point, tu fais rire. Wacu ur kem-sseḍsayeɣ? Tuɣ-nneɣ iḥwaǧ trois repas par jour. Qahwa n ṣṣbeḥ, lefṭur, imensi n leɛca. Iḥwaǧ tisent tlata. Ẓer, ẓer kemm amek i tettett s tizli. Ukan teswiḍ lqahwa-inem, ukan mačči akka. Je te signale que moi, c'est tizli. Vraiment, toi, tu as réponse à tout. Beddel, beddel sujet. D'accord. Ḥku-yi-d, amek i teḍra l'entretien n Muḥend le peintre? Très bien. C'est un vrai artiste. Yestahel ad s-nɛell un article. D ṣṣeḥ, ih. Ilaq ad nɛawed lɛibad am netta. D ṣṣeḥ, ih. Ɣiwel kan ečč s tizzli, on a un reportage à finir deg lbiru. Ɣur-m lḥeqq, ih. Sinon la rédactrice ad ɣ-tini: Mesdemoiselles, vous n'avez pas déposé votre article sur mon bureau. Kker, kker. Aya. Acu i k-iceɣben ay argaz? Acu i yi-iceɣben? Belleɛ! Ruḥ ur ḥwaǧeɣ akk ad sleɣ i ṣṣut-im. Dayen, ur feqqeɛ ara, ur d-nniɣ uma d kra. D acu tenniḍ a weltma lukan ad gezmeɣ ccɛer-iw? Tebɣiḍ ad m-fkeɣ ṛṛay-iw? Ur bɣiɣ ara ad tefkeḍ ṛṛay-im, ur kem-cawaṛeɣ ara. Eǧǧ-it akka xir. Akka i yerra fell-am d aṭulan. En plus, ɛerḍ les jeunes, ttḥebbin tiqcicin ccɛer ameqqran. Wacu kemmi tgezmeḍ ccɛer-im? Alors Xaled ur yettḥibbi ara ccɛer aṭulan. Acku i uɣen i k-d-thedder mi d-tef Xaled? Yaxi dayen, netta itbeɛ abrid-is, nekk tebɛeɣ agla-w. Atan tesfeqɛeḍ-iyi daɣen a Werda, awi-d kan. Dayen, samḥ-iyi, ɣelṭeɣ. Iḥeqqa, amek yettili Nabil? Ulac ḥedd ma yusa-d axxam. Ça va, teẓriḍ ur d-yettas ara axxam, tɛelmeḍ baba amek. En plus ixeddem. I kemmi, Naɛim, teẓriḍ? Ulac ḥedd ma ẓriɣ. Tessneḍ baba, ur tteffɣeɣ ara deg uxxam kan ccɣel. Baba-agi daɣen, yeggumma akk ad icunji. Ẓer a m-d-iniɣ, ma ruḥeɣ ad ffɣeɣ, ad sɛuɣ lweqt ad kem-awiɣ did-i ad tẓer Naɛim. Ur d-qqar ara. Aywa, ṣaḥḥit. Bonjour, mesdemoiselles. Bonjour, monsieur le réalisateur. Ça va bien ? Soyez bienvenue. Merci. Bonjour. Prenez place, monsieur. Merci. Justement, on vous attendait. C'est un honneur pour nous de vous recevoir dans notre bureau. Merci beaucoup. Je suis Baba Abdelkader, cinéaste. D'accord. Voilà. Maintenant, j'attends votre question. Puisque vous aimez le cinéma, je vais commencer par cette question. C'est quoi le cinéma pour vous ? Le cinéma pour moi, avant tout, c'est une passion. Pour en faire, il faut beaucoup de volonté. Moi, personnellement, j'ai beaucoup de volonté. Mais il faut aussi des moyens. Et là est toute la question. Je profite aujourd'hui pour lancer un appel à toute association ou les personnes pouvant aider les cinéastes. Car nous, on est au contraire de certains cinéastes qui ont des moyens. Nous faisons du cinéma pour l'amour de l'art. Je prive des fois ma famille en grimpant les budgets pour assouvir à cette soif que j'ai du cinéma. Croyez-moi, je ne suis pas le seul à avoir soif et fait de culture. L'Algérie, aujourd'hui, doit aider la culture et la culture l'aidera. Maintenant, si vous publiez un article sur moi aujourd'hui, ce n'est pas pour être célèbre, mais seulement elle contribuera.